Trebbuyaɛ akka i yebdan timlilit-agi, aḥric wis sin, ulac abeddel, meɛna mbeɛd ddabex-ayi n Ɛawdiya, Ɛawdiya, Ɛawdiya! Ɛawdiya Amin, Ɛawdiya ad yawi iswi wis sin i terbaɛt, iswi i terbaɛt l'Entente n Sṭif. Ttwaliɣ-k Ɛawdiya, ncallah ad ikker salamat. Ɛawdiya Amin ad yawi iswi wis sin i terbaɛt l'Entente n Sṭif. Ɛawdiya, ncallah salamat Ɛawdiya, ncallah Sṭif deg talɣuɣa. Mbeɛd ddabex nniḍen, tikkelt nniḍen Ḥeccud ad d-ifk ddabex igerrzen i Ɛawdiya ad yawi iswi. Ah la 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 la. D Ǧemɛa Kasiǧa yestahel takarṭunt tazeggaɣt. Mbeɛd mi i yewwet amyurar Ɛawdiya, walit ayen i d-iṣawwer. Tanemmirt i usuffeɣ lkaptin Ɛaziz Culaḥ i ɣ-d-ittaken akka. Lameɛna amyurar, lameɛna Gurmi ad iḥqen f ddabex-is tikkelt nniḍen. Gurmi iɛedda, Gurmi, Gurmi ad ifk ddabex ɣer Ben Musa! Ben Musa, akka, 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 iswi wis tlata, akka i tt-nebɣa, akka i tt-bɣan akk yimferrǧen n terbaɛt l'Entente n Sṭif. Ben Musa ad yaru iswi wis tlata s tiyita qessiḥen. D afray wis rebɛa n Muḥemmed Saɛid Lkurdi. Walit aɛawed ddabex sɣur Gurmi. Ben Musa tiyita qessiḥen. Dayen i Ǧemɛa Kasiǧa. Taggara, tlata n yiswiyen akka i d-iẓuren acebbak n uɛessas-agi. Iswiyen Ɛawdiya yakk d Ben Musa, ddabex i terbaɛt l'Entente n Sṭif, igerrez ddabex-ayi, igerrez, oh la la la. Ddabex n Ɣazali. Tettwalim Alain Guiguer dagini. Yeɛni Guiguer iqis. Walit dagi Ɣazali, yella yezmer i wakken ad yessaɛli ddabex-is. Ad iwet ddabex-ayi. Ǧemɛa Kasiǧa, Ǧemɛa Kasiǧa, lḥers meqqren ɣef terbaɛt n Simba. Akka ddabex, lfayda n terbaɛt n l'Entente, igerrez. Ddabex n Yusef, neɣ n Delhum Murad. Murad Delhum i iɛerḍen akka ad ixdeɛ aɛessas Ǧemɛa Kasiǧa, lameɛna ddabex-is iffeɣ berra. Ḥseb-id, yejba-yi-d Rebbi, tan yettwassnen akka s tiytiwin igan tigi. Ḥeccud Ǧemɛa Kasiǧa. Ḥeccud Ǧemɛa Kasiǧa deg umkan igerrzen. Ad isuffeɣ ddabex-ayi qbala ɣer tiyita n tnali, tiyita n tɣemmart. Tikkelt texdeɛ i lfayda n terbaɛt n Simba. Okwe, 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 d acu ara yexdem Okwe, Okwe! Nniɣ-d Okwe, d ayini. Okwe, Okwe, Okwe. Nniɣ-d ur ilaq ara ad stehzin imi d agraɣlan n terbaɛt n Uɣanda. Walit, yeɛni, walit dagini imyuraren n terbaɛt n l'Entente, tlata n yimyuraren llan ttrajun. D ayini ilaq ad ffɣen, xedmen, yeɛni, akka Rujan Ben Ḥemmu, d ayini yella yeffeɣ-d iswi s wazal-is i lfayda n terbaɛt n Simba. D iswi ara d-iǧǧen tarbaɛt-agi ad tɛeddi ɣer waḥis deg ddqayeq tineggura n temlilit. Bla ccek, Mass Muḥemmed Ben Ḥassana, anefray n temlilit, ur yettɛeṭṭil ara i wakken s wakka Muḥemmed Ben Ḥassana ad iṣfer taggara n umqabal-agi. 3-1, rrbeḥ n l'Entente n Sṭif, lameɛna d tarbaɛt n Simba ara d-iɛeddin ɣer ddur wis tmanya, mbeɛd iswi d-iwi Okwe, deg dqiqa tis 91.